Monose Madzulo tandira malipoti a mvula mphamvu imene inagwa kuchingale kuzomba ya mulingo wa 38 mm kandewu kuntchewu inagwa ya mulingo wa 29 mm 22 ndande Hill Secondary School ku Blantyre mpata ukalonga ya mulingo wa 16 mm inagwa mungomvera bwala ndege la kalonga ya mulingo wa 7 mm. Temze mvula ikupitira kugwa mabe yowaza ochepa mdziko muno ndipo usiku ndi mabanda kucha kukhala kozizira ndithu madambi choncho wakone kufunda komanso kuvala mokwanira. Mawa cha Masana kuzatentha ndithu madambiri a mdziko muno. Izikhala imwe fa mdziko muno tandabe mphepo zozofundirapo mayoka munyanja cha India bwesa nyontho falikira madambiri auno kwathu ku Malawi. Usiku uno mitambo ochepa igoneka madapo ndi apo yakaya kumwera komanso kumpoto kwa dziko lino. Mawa kuzazizira madigi kutsika ulezi ya ma 17 kunzuzu komanso kulumpi 18 madambi yakaya pakati monga kulongwe kunchinji komanso kasungu kuzafuna madiko wa 25 kwa ngabu kusanja mwaso madambiri amphele mwa nyanja. Mitambo izaoneka tumawa madapo ndi apo aikaya kumwera pakati komanso mpoto kwa dziko lino ndipo bwino lino mvula ingazawaze malena aikaya kumpoto mphele mwa nyanja komanso ena aikaya kumwera. Kuzatentha tumawa ku Masana madikona 31 ku Blantyre kuzomba komanso kumulanje 35 madambiri amphele mwa nyanja kuzatentha oposerapo kwa ngabu ndi kunsanje madikona 37. Mawa cha ku Masana kuzakhala kwa dzuwa madambiri mitambo yapo ndi apo sepha kuoneka malena maso moyo mvula waza madena ikaya kumwera pakati komanso ikaya kumpoto kwa dziko lino ndipo yamphamvu izagwa kukalonga komanso kuchitipa. Kumabe ngafika nkucha ono lachinayi temze mvula imene kwamba kugwa chilukirapo madera kwambia ikaya kumwera falikira madena ikaya pakati mphele mwa nyanja komanso kumpoto kwa dziko lino. Oti madena ameso zagwe mvula ndi kulumpi kumulanje kusalima komanso kuchikwawa. Pale pano zengo zomwezi usiku wabwino.